Melewati Watang B, kembali kita masuk ke Lapis Batu Bata. Ya, sudah ada yang lain keluar. Tujuh, 6, 5, 1, naik. Naik. Ya, sudah naik. Dari sebelumnya. Tetap tenang, tertib, agar teman-teman dicermati oleh para diri. Ya. Masih ada sebenarnya tambahan nanti. Posisi ini siapkan tercer. Terima kasih. Tiga. 12. 29. 28. 27. 22. Ya, persiapan selesai. Kita lihat ada 2 ekor burung yang kami cermati, amati sangat ketat, hanya bola-bola tipis. Tahan ya, bergerak. Tahan. Kembali kuat. Hansa. Ayo.
luar biasa. Peraturan amat hanya beda tipis.